Papazela. Welcome, mister. Kunjani? Siyaphila ninjani mina? Hayi nathi siyaphila. Hayi ke guys, madibonge kakhulu bethunana njengobhuti lo undazisileyo guys. Into eseyinkulu kakhulu ke mina kwicala lami shemdi. Namhlanje nge-6 sika May ndandideliver apha emhlabeni, so happy birthday namhlanje. Ndithi mandibonge nje kakhulu. Otherwise ndithe ukuthi mama nizoba ngu-guest speaker wanamhlanje. Ndizoba sisithethi sosuku. Ndithanda ukuthi banizothetha ke ngizofakela ne-challenge. Mr. Papazela, tata siyabonga. We appreciate konke kwasenzele khona. Sibonga support yakho. Ulo wenu. Kithi namhlanje siyabonga. We appreciate konke kwasenzele khona. Sibonga support yakho. Ulo wenu. Mr. Papazela, kuwena siyabonga, lento senzela yona impela siyayinqoba.